Gen i ddau ddarlleniad o'r Testament Newydd, yr un bennod fel mae'n digwydd, ac yna darlleniad o gerdd yn Saesneg engrwn nes ymlaen. Ond yn y ddeunawfed bennod o Efengyl Luc, mae sawl darlleniad fyna sydd yn crybwyll i ni'r drafodaeth ar beth yw y gair cyntaf bron yn yr emyn i ni newydd i ganu, drigarog arglwydd da drwy'n gyrfa i gyd. Ac o'n i am ofyn beth yw trigaredd yn eich tyb chi? A sut ych chi'n egluro eich profiad chi o trigarog? Beth yw trigaredd ac yma ffordd y mae trigaredd yn rhan anhypgor o'r Efengyl. Y darlleniad cyntaf, dameg y Phariseiad a'r casglwr trethu. Diwirodd Iesu hefyd y dameg hon wrth rai oedd yn sicr ei bod hwy ei hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Ath dau ddyn i fyny'r deml i weddio, y naill yn Phariseiad a'r llall yn gasglwr trethu. Safodd y Phariseiad wrth o'i hun a gweddio fel hyn. O Dduw, rwyf yn diolch i ti am nad wyf fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odinebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Rwyf yn ympredio ddwywaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth y gaf. Ond yr oedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio cymaint a chodi lygaid tua'r nef. Roedd yn curo i fron gan ddweud, o Dduw, bydd trigarog wrth i fi, bechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r un aeth adre wedi ei gyfiawnhau, nid y llall, oherwydd darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Ac yn yr un bennod, dyd bod yna'n or arwyddocaol, mae'r darlleniad yma sydd yn adnodau 35 i 43. Iachau cardoti'n dall ger Jericho. Wrth iddo nesau at Jericho, roedd dyn dall yn eistedd ar fin y ffordd yn Cardota. Pan glywodd y dyrfa yn dod, gofynnodd beth oedd hynny, a mynegwyd iddo fod Iesu o Nazareth yn mynd heibio. Blwyddiodd yntau, Iesu fab Dafydd, trigarha wrthef. Yr oedd y rhai ar y blaen yn ei gerddi ac yn dweud wrtho am dewi, ond yr oedd ef yn gweiddi'n uwchfyth, fab Dafydd, trigarha wrthef. Safodd Iesu, a gorchymyn dod ag ef ato. Wedi'r dyn nesau, gofynnodd Iesu iddo, beth arwyt ti am i mi ei wneud i ti? Byddai ef, Syr, mae angen arnaf cael fy ngolwg yn ôl. Dywedodd Iesu wrtho, derbyn dy olwg yn ôl, dy ffydd sydd wedi dy iechau di. Cafodd ei olwg yn ôl ar unwaith, a dechreuodd ei ganlyn ef gan ogoneddu Duw, ac o weld hyn, rhoddodd yr holl bobl foliant i Dduw. A boed i'r fendith fod ar ein gwrando o'r gair. Dynnodded rho i'r gweddill ym mhob gwlad, sy'n goddef dig a chlwy a phob sarhad, wrth dreulio'i bywyd brau i deini had dy gymod di. Gesel geiriau dim ar gychwyn gweddiwn. Offrymwn weddi o fawl ger dy fron arglwydd, gan dy fod ti'n deilwng o bob cynmol, o bob molawd, a all pobl fel ninnau cynnig. Rwyt yn fwy na'r peth mwyaf y gwyddom amdano, y mae dy allu'n helaethach na'r hyn y gallwn ei ddychmygu, y mae dyfnder dy gariad, dy ras, dy drigaredd yn llawer mwy na'r hyn y gallwn freuddwydio amdano. Rwyt yn ras di-derfyn, rwyt yn drigaredd di-ddiwedd, rwyt yn gariad i gyd. Ac am bob beth o rwyt, am bob beth o renaist gyda dynion deiar, molwn dy enw di.
Molw'n enw arglwydd am Iesu Grist, am bopeth a wnaeth, am bopeth a gyhoeddodd, am bopeth yw. Ac am Iesu Grist a'i farwol glwy, boed miloedd mwy o sôn, a dweded pob creadur byw mae teilwng ydyw'r ôn. Does dim digon o eiriau gyda ni i gydnabod holl roi Iesu. Ac wrth i ni wrando ar ei lais yn yr hyn sydd yn yr efengylau, wrth i ni synhwyro'i bresenoldeb yn ein profiad nynau, wrth i ni ganu emynau beirdd sydd wedi cael yr un math o brofiad byw a chyffroes. Does neb yn debyg i Iesu eriod wedi bod, ac ni fydd unrhyw un tebyg iddo ar lwyfan y ddeiar hon. Ac am waith yr ysbryd glân, i ni'n cynnig moliant a diolch, yr ysbryd sydd yn cyniwair yn ein plith yr awydd i addoli yn y lle cyntaf, yr ysbryd sydd yn ein harwain at yr ysgrythur, yr ysbryd sydd yn goleio'r mannau tywyll, yr ysbryd sydd yn dod â phobl ynghyd, yr ysbryd sydd yn annog cymod a chariad, yr ysbryd sydd yn ein cynorthwyo i dderbyn ac i ymgrymu ger dyfron. Diolch am waith yr ysbryd glân yn ein byd. Ac lliwyn gweddi dros yr eglwys benodol yma, yr Eglwys y Crwys. Diolch am yr aelodau sydd wedi medru dod ynghyd heddi. A beth bynnag yw cyd-destun ymgylchiadau pobl na all fod yma. Gweddiwn y bydd yr eglwys yn un yno ti. Boed cartref, boed yn ei cartrefi personol. Helpa'r eglwys i deimlo'n un o'r newydd, a bod ei gwaith a'i gweinidogaeth yn gyfle newydd i thaddoli di. Diolchwn am bob un sydd wedi bod yn rhan o'r eglwys ar draws y degawdau. Boed nhw'n weinidogion, yn swyddogion, yn aelodau, yn gyfartal yno ti. Ac yn ei gweddio daw yna rhywrai o'r newydd i fod yn dystion i ti ac yn ffrindiau yn y lle hwn, fel y bydd yna gymdeithas gryfach. Un a fydd yn parhau ar dystiolaeth dogoniant. Ac yn iaweddio dros yr eglwys fyd-eang. Yr eglwys yn ei hynny-bendod, yr eglwys yn ei llwyddiant, yr eglwys yn ei brwdfrydedd, yr eglwys yn ei llysgedd. Ond y teulu ledled byd yn un yn Iesu Grist. Ac yn iaweddio dros undod yr eglwys heddi, fel y bydd Cristnogion Rwsia a'r Wcrain yn teimlo eu bod nhw'n un yno ti. Ac na fydd na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond rhyfel yr oen. Yn iaweddio dros y Cristnogion yn Gaza a'r Cristnogion sydd ar diroedd yr Iddewon. Boed i'r eglwys Cristnogol pa ran bynnag o'r tir y bod nhw'n byw, synhwyro bod trigaredd yn ymarferol, ac y bydd gras yn bosib i ail adeiladu, gan mai ti yw'r hwn sydd yn ffynon gras. Ac y bydd Muslim ac Iddew ynghyd â'r Cristnogion yn chwennych yr un datblygiad i ddod ar trais i ben ac i ymddiried yno ti o'r newydd. Ac fe weddiwn ni dros y byd yn ei amryfal amgylchiadau, rhai yn ei cyfoeth eraill yn ei tlodi, rhai yn ei nerth eraill yn ei gwendid, rhai yn ei llawenydd eraill yn ei tristwch. Ac
Ac eto mae angen pob yr un o blant dynion yn cael ei digoni yno ti. Boed i'r efengil gael ei chyhoeddi gyda garddeliad, gyda brwdfrydedd, gyda phrofiad. Gwrando ni ar glwydd ysgol yn dda, wrth i ni ymgysegru'n hunain yn awr ger dyfron, fel y bydd ein dyddiau a'n doniau yn rhan o genhadaeth dy eglwys o weinidogaeth dy bobl. Ac y gallwn ni gyd synhwyro ein cyfle a'n cyfrifoldeb i fod yn rhan o hwnnw. Cymer ni bob yn un i'th bwrpas a dyroen ni oll dyfendith, wrth i ni ofyn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu. Byddwch chi siŵr o fod wedi dod i'r casgliad erbyn nawr bod fi am ddweud gair am drigaredd Duw. Neu o leia am drigaredd yn ymwneud Duw ar byd a'i bobl. Ac yma'r canfas yn un heleth, a dwi'n siŵr bydd ddim un pregaeth yn cyfro ychydig o hwnnw. O'n i'n meddwl gofyn pa ddelwedd yn eich meddyliau chi, yn eich cof chi, sydd yn portreadu trigaredd Duw. Neu trigaredd ei angen pobl am trigaredd. Dwi wedi gwneud cyfeiriad fel dwi'n dieddol yn neud bob sil wrth ddechrau pregaeth at yr hyn sydd yn digwydd yn Rwcrain a'r hyn sydd yn digwydd yn Gaza. Ac yn gofyn i ba raddau mae bosib gweld olion trigaredd neu hadau trigaredd y gawson ni ar ddiwedd yr emyn blaenorol. A os yna drigaredd pan bod militariaeth yn cael ei ben, ac yn cael hawl i wneud beth mae militariaeth yn reddfol yn gwneud. Ond mae trigaredd yn rhywbeth gwahanol. Mae'r delweddau ni wedi weld ar y teledu yn ystod bron bod 2 flynedd ddiwetha o ran yr Wcrain yn ddigon heriol. Ac chi'n gofyn sut y mae dyn yn medru trin ei gydddyn yn y fath fodd. Beth bynnag yw'r anghydweld, o bod yn anghydweld, ym mha ffordd y mae modd goresgyn y diffyg cyddealltwriaeth. Sut y mae meithrin y profiad o gymod rhwng pobl sydd ar hyn o bryd yn arfer rhyfel. Mae yna gwestiwn sydd yn digwydd droion byd yn Duw. Pryd bynnag mae'n rhyfel, mae'n angen rhyw gynllun, rhyw bwrpas, fel bod yr hyn a oedd yn gyflafan yn darganfod tir cyffredin. Bod ni yn Kosovo, bod ni yn Gaza, bod ni yn yr Wcrain. Neu le bynnag arall yn eich meddyliau chi am grwydro. Yr un yw'r her enfawr o ddod â hen elynion yn rhan o un teulu. Os yw'n ni tu fas i fyd rhyfel a'r oll sydd yn glwm da hynny, ac aros gyda lle mae clodi yn gyffredinol, neu aros gyda lle mae pobl yn llwm, yn llwgu ac yn ddinerth, pobl mewn sawl gwlad ar gyfandir Affrica wedi gweld methiant yn y cnydau dros y 5 mlynedd ddiwetha yn arbennig. Tyle awn ni ar draws y byd, mae yna ddigartrefedd, pobl yn cael eu herio gan bob math o sefyllfaoedd. Ac fe glyw ni am ormod o enghreifftiau mae'n siŵr, lle bod y gosb eitha yn cael ei harfer mewn gwlad. A sôn bod rhywun sydd wedi troseddu y ddeddf yn y wan honno, a bod yr llywodraethau wedi dweud bod nhw'n heiddi'r gosb eitha, bod rhaid i rhywun weithredu'r gosb. Ac yna mae yna rhyw ble yn dod am drigaredd. Pwy sydd yn gosod yr amod fel tai, a oes yna arfer trigaredd a'i peidio. Ni wedi gwrando ar lais Benjamin Netanyahu droion yn ystod yr misoedd ola hyn. Ac yn dweud bod gan i bobl hawl i amddiffyn eu hunain.
a peryg na fydde neb yn anghytuno gyda hynna. Peth arall o'r ffordd mae yn ymarfer I hawl. Nawr te, yn uniglir o'r rhai o'ch chi yn ystafell ddeconiad bod fi wedi methu dod o hyd, dim bod wedi chwilio yn dair iawn. Ond wi am ddarllen hon yn Saesneg, ac os bydd rhywun naill yn y capel heddi, neu bod chi'n gwrando ar systemau digidol ac yn gwybod am gyfieithiad o waith William Shakespeare yn y Merchant of Venice. Portia sydd yn ynganu. The quality of mercy is not strained. It droppeth as the gentle rain from heaven upon the place beneath. It is twice blessed. It blesseth him that gives and him that takes. 'Tis mightiest in the mightiest. It becomes the throned monarch better than his crown. His scepter shows the force of temporal power, the attribute to awe and majesty, wherein doth sit the dread and fears of kings. But mercy is above this sceptred sway. It is enthroned in the hearts of kings. It is an attribute to God himself. An earthly power doth then show likest God's, when mercy seasons justice. Therefore, Jew, though justice be thy plea, consider this, that in the course of justice none of us should see salvation. We do pray for mercy, and that same prayer doth teach us all to render the deeds of mercy. I have spoken thus much to mitigate the justice of thy plea, which, if thou follow this strict court of Venice, must needs give sentence against the merchant here. Wy'n tybied bydd nifer ohono ni rhyw ffordd neu gilydd wedi rhyfeddiad farddoniaeth y Shakespeare I hun, ac at yr hyn oedd e'n I ddweud, ac mae'r geiriau mor fyw, mor relevant, mor berthnasol I wleidyddiaeth Prydain nawr ac y buodd eriod, yn berthnasol I amgylchiadau pobloedd deiar cymaint ac y buodd erioed. It is an attribute to God himself, and earthly power doth then show likest God's, when mercy seasons justice. Trigaredd yw'r reddf na allwn ni hawlio gan neb, ond I fod yn ymestynniad o gariad, yn ymestynniad o faddeuant, yn ymestynniad o ras sy'n cofleidio pwy bynnag sydd mewn man na lle amddiffyn I hun, na lle wneud unrhyw beth I newid I ymgylchiad, fel bod y sawl sydd mewn awdurdod yn cymryd trienni, yn ymarfer trigaredd ac yn dangos gobaith, yn dangos bod yna gyfle newydd arall I ddigwydd ger bron y byd. Rhywle fyna y mae'r hyn sydd yn cael ei fynegu ym mywyd Iesu Grist, trigarog Dduw, ac yr ymbil yma ar Dduw yn ei trigaredd I fod yn trigarog tuag atom ni. Nawr, os I ni wedi gofyn y cwestiwn, beth yw trigaredd? Beth I chi'n gofyn wrth Dduw pan I chi'n dweud Dduw dad bydd trigarog wrthyf, trigarog arglwydd da drwy'n gyrfa I gyd, yr un wyt ti'n parhau. Ie, mae'n neis I weid hynna, ond beth I ni'n I ddweud wrth I ni glywed y bobl hynny oedd yn darlleniad gawson ni'n nghynt. Y casglwr trethu ddim yn dod ac yn brolio I hunan, ddim yn dod ac yn dweud ger bron Duw wy'n gret o fai. Y casglwr trethu yn dweud bydd trigarog wrthyf. Ac yna ddameg arall, lle mae sôn am, nag ys am dameg yw am y stori arall, yr hanes arall, lle roedd Iesu'n cerdded i'r rhyd y ffordd I Jericho. A mae rhywun yn gweiddi o'r dyrfa, di'n dall, bydd trigarog wrthyf. Ac os nag oedd hynna'n ddigon, wedi rhyw rai wedi fod yn dywel, mae'n gweiddi'n gryfach ac yn gliriach, fel bod Iesu yn ei weld Pan ych chi a fi yn galw ar Dduw I fod yn trigarog tuag ato ni dyddiau yma, beth yn union olygu?
A os byna berygl bod ni fel y Phariseiad yn brolio'n deioni, yn brolio'n crefyddolder, yn brolio'r ffaith bod ni yn rhan o deulu Duw, ac iawn i ymfylchio. Ond i ba raddau mae'r ymdeimlo yr ymwybod o bechad i'r isrwydd ynom ni, o'r drigioni ar waith ynom ni, yn gwybod na allwn ni wneud dim sy'n prynu unrhyw beth, does gyda ni ddim o'r modd. Gallwn ni'n hawlio dim, does gyda ni ddim o'r awdurdod. Beth yw wi'n gofyn? Pan ni'n ymbil ar Dduw i fod yn drigarog fel i ni wedi gwneud bore yma mewn 2 emyn, beth i ni'n ei olygu? Os drawn ni llyfr y salmau, fe gawn ni yr un 2 wedd ar ryw olwg. I ni gael delwedd llys barn yn britho'r salmau ac yn britho'r llyfr emynau, lle mae yna gyhuddiad, lle mae yna drosedd, lle mae yna iogrwydd ac sydd yna'r arwen at gosb. Dyna trefn byd y llywodraeth. Mae yna'n ddelweddau o anobaith. Mae yna ddelweddau o foddi. Mae yna ddelweddau o unigedd. Mae yna ddelweddau o fywyd yn diflannu a neb yn gallu gwneud dim byd y byty ni. Mae yna ddelweddau o fethiant yr hunan. Y bywyd sydd yn wag, y bywyd sydd yn mynd ar goll, y bywyd sydd yn peidio bod. Ar pa un o'r categorïau neu'r ardaloedd yna dwi newydd i crybwyll sydd yn berthnasol i chi bore yma. Ac i fi gyda chi, dwi ddim yn dim byd o'n pechadur, yn curo ar ddôr Duw, yn ymbil i drigaredd trwy'r amser. Nawr, mae yna berygl i ni yn aml i weld beiau mewn pobl eraill heb weld y beiau ni'n hunain. Mae peryg yn ni fynd ati i dybied, mae ni sydd yn arsylwi ar wendid eraill ac yn ymateb iddo fe, gyda rhyw fesur o gydymdeimlad, mae'n siŵr, heb bod ni'n gweld y gwendid yno ni'n hunain. Bod ni'n gofyn ar ei Dduw arfer trigaredd rhywle arall, i bobl eraill, heb bod ni o ddifrif yn synhwyro ac arswyd ein sefyllfa bersonol ni. Ac yn y sefyllfa bersonol honno, bod ni'n gofyn i Dduw fod yn drigarog yn ei wneud hynny, yn ein methiant ni, yn yr hyn wnaethon ni ddim agor y drws iddo, fel o'n i'n dweud yn yr ail emyn. Pa fyddwch chi'n adrodd gweddi'r arglwydd, madda i ni ein troseddau, forgive us our trespasses, pa droseddau sydd yn real i chi. Ac rwy'ch chi ofyn yr un peth i fi, fy methiant i, fy anonestrwydd i, fy hunanoldeb i, fy marodrwydd i farnu pobl eraill, fy mhechad i'r isrwydd i. A pa wy'n gofyn i Dduw i fod yn drigarog yn ei wneud â fi, a wy'n credu wedyn mai ffribi yw e. Wel, a fe mae Duw yn siŵr o fadde. Wrth gwrs mae Duw yn siŵr o fod yn drigarog. Ware teg, mae'n fwy bach neis yn dyw e. Wel, o di mae e. Ond mae i drigaredd i gost. Dyw e ddim yn dod mor simple yna. Beth bynnag yw ffeiliddau unigolyn, beth bynnag yw gwendid cymdeithas, beth bynnag yw pechod byd. A mae Duw yn dal i ddweud caraf di. Bod cariad Duw yng Nghrist yn fwy na gwendid a gweiledd gofid dyn. Bod amgylchiadau dyn i ddrigioni, i ddrewdod, i hunanoldeb, fod Duw yn dal i ddweud, dire ma, good boy. Dire ma i ti gael cwtch gyda fi, dire ma i ti gael bod yn un ar hyn sydd yn sanctaidd yn lan ac yn bir. Ac fe roedd a fi ti fodd i fod yn gryf eto, yn iach drachefn. Na i roi cyfle newydd arall i ti, achos dyna yw hanfod maddeiant, ymatal rhag cosbi, ymatal rhag dweud wrth rhywun bod e'n cael ei wrthod. Oherwydd dyna yw canlyniad trigaredd. Y canlyniad sydd yn arwen at adferiad ac at achubiaeth unigolyn.
Pyn gair dyled o'r gyntaf gyda llaw. O'n i sgwrsio am hyn gyda'r gyfeillion yn y Tabernacl nos Sul ddiwetha. Pyn ddyled o'r gyntaf, neu pyn sydd yn dod gyntaf? Adferiad neu achubiaeth? Beth yw'ch profiad chi? Na i gadael ei hongi fel cwestiwn gyda chi fyna. Ond mi fydden ni am i chi ganu gyda didwylledd ac arddeliad o'r fath newid rhyfeddol a wnaid yno fi, dath Iesu im calon i fyw. Bydden ni am i chi deimlo bod yna obaith ac nid tranc, bod yna gyfle newydd arall ac nid drws yn cael ei adael ar gau o ochr Duw. Bydden ni am ddweud wrthoch chi bod y dyn dall wedi cael ei olwg yn ôl ar gefen ei ffydd. Bydden ni am ddweud wrthoch chi bod y sawl oedd yn gloff yn cerdded, bod y sawl oedd yn methu clywed yn clywed. Bydden ni am ddweud wrthoch chi bod y sawl a oedd ar yw anabledd rhyfeddau wedi darganfod abledd newydd. Bod y Cristion yn dod i gwmni'r rhai sy'n gweld o bell y dydd yn dod. Pob cyfandir is yr hod yn eiddo Iesu mawr. Bod ni am weld y byd yn fyd newydd. Bod ni am weld cymdeithas yn gymdeithas lan. Bod ni am weld unigolion yn blant i Dduw. Ond mae angen ymateb i'r cariad oedd i wrtha i. Bod angen i fi ddweud credaf. Bod angen i fi ofyn am drigaredd. Bod angen i fi ymroi yn ei wasanaeth e. A pan ddigwydd hynny, mi fydd cyhuddiad llys Fenis yn cael ei ddileu yn erbyn y marchnatwr. Mi fydd gobaith yn drech na ganobaith. Bydd bywyd yn drech na marwolaeth. Bydd Iesu yn frenin byd. Ac am hynny, mae gyda ni gyd le i ddaslu ac i ddiolch. Amen. Ar ola o'r emynau, sydd gobeithio'n cadarnhau beth wy'n newydd geisio i ddweud. 350 yw'r rhif y geiriau. Sorwch fi. 350. Yr Iesu'n ddilai am gwared o'm gwai a chibodd fy mywyd myddeuodd fy mai. Fy ymgolchodd yn rhad, do'n wir yn ei wad, gan selio fy mhardwn, roes i mi ryddhad. Amen.
Am ein derbyn ni o'r newydd ac arfer dy drigaredd, boed i'r drigaredd hwnnw beri ninnau drigarhau tuag at pobledd deiar. A dy sawl sydd yn byw yn ein gwlad a'n dinas ac i geisio trigaredd ymysg bywyd eglwys. Cynnal ni a chadw ni yn dy air a bendithia ni yn dy bwrpas, gra sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.